Let me know. Bu tene dúvida? Let me know. Let me know. Su tene dúvida. Do barra, do Yeah. operacional. Escontra. Tranquilo, go? Yeah. Yeah, so fixe. Rapaz de Piloncan, can, Lady can. Pilancan, sim. Ele. Ora, pessoal, nós será bem-vindo a Pode Sabe. Hoje nós trazer rapaz lá de Piloncan, rapaz que está fazendo sucesso com um tema que eles lança junto, que essa terror, a pessoa está baixa, está divirte, está representa a zona. Música também com o tema Sou Zona. Sou zona, sim. Nós canta lá. Sou zona, sou zona, sou zona, novinhos tudora. Sou zona, sou zona, Sou zona. sou zona, novinhos tudora. No boi! Sou zona, sou zona, sou zona, Sou zona. sou zona, novinhos tudora. Sou Tudora. zona, Sou Zona. sou zona, Tudora. sou zona, novinhos tudora. É nóis. Sou Sou zona, zona. sou zona, sou zona que não se atora. Sou zona, sou zona, sou zona que não se gira contra nós. Esse é mais de mil, tudo mechado de pé pra cabeça, tudo negros, ata canta, ata salta, ata dança, dentro norte, só pra sabe, sou zona, nossa vontade em cabeça de flow. Esse com esse, nós com nós, 8 de agosto eu sei qual é, na paz de Deus, na rolê, force, na pé, bom mecha também, firmeza, pra tu rapaz, sou zona. Sou zona, sou zona, novinhos tudora. Sou zona, sou zona, sou zona, sou zona, novinhos tudora. Yeah. Sou zona, sou Aquele, zona, ah. sou zona desde antigo montanha dona ferra papa mante na boa vive sabe mano Lisboa com que esse fake nunca tá tora. Sou zona, sou zona vibe louco meninos na loucura pé na chão cabeça na altura nhara pa aquele que sabor. Sou zona, Bravo, sou bravo. zona. Você sabe, eu que sabe, não sei desmarrar. Da riba, da baixo, tudo amarrado. Baby, não tá baby, mas controlado. Ou não sabe, que sabe, não sei entrar. Anda acima, robô, lado, lado, sorriso fino na roça, correndo. Yeah, Sou zona na casa. Yeah, aquele, aquele, yeah, aquele é um parte de tropa que vai a Portugal. Yeah. Yeah. Então, nós ter um elemento que vai para Portugal. Castelo, yeah. Tranquilo, tranquilo. Um love para ele, então, que é já. Certamente, Soia, eu. está lá na Portugal, tô já. Portugal, yeah. Então, pessoal, nós vai partilha, nós põe gosto e nós ser bem recebido, nós participa no comentário. Para não tem maltas de Piloncan na casa. Pilancan, can, can, Já can, Oeste, can. sim? Já Oeste, yeah. Já Oeste. Quero Oeste, lá, uma equipe eu vou que. Não, Oeste um curte, yeah. Yeah. Um curte um pol, yeah. Yeah. Namorar o Wheezy. Wheezy, ah. Maneira, Wheezy. Desliga aquele áudio lá, por favor, para não ter uma conversa sem interrupção. Mas enquanto. Já está? Ya, ya. Wheezy é o nome que buscou e também como artístico ou é o nome de Não, tipo, Dirigiste. nome artístico um curte, tipo, tá curte Lil Wayne, se você check. Yeah. Não sei, me tem que Luiz na seu nome. Ya, antes meu nome era Luiz Bandido Malone. Ya, também DJ Ban J Bandido. Yeah. Artista cabo-verdiano, J, ya. yeah. Por isso não tá curtindo Malone também, de Poste Malone, você check. Ya, aquele que é meu nome, ya. Sou Ora. artístico, ya. E na era não tem shade. É bom. Yeah, shade. Rapaz, meus nomes são em inglês, sim, ou qual é? Yeah. Esse. Meu nome é Shade, se pa mãe. Desde puto sempre tá cantava som de Shade. Sensação 2010, que eles, entende? Ou não? Yeah. E rapacinhos. Depois rapaz de zona começa a pôr nome Shade. Sim. Não fica com Shade, mas Shade sem bigo. Ok. Yeah, mesmo pôr Shade, yeah, fica com Shade no mês. 8 de agosto que nós falamos de música. Ya, Yeah, ya, essa ya. Idade- festa que tá na zona. Yeah. Nós está tudo mecharam, então. Aquele... Tudo me- Não, aquele aí, aquele é lógico. O festa na zona, o tem que estar bem estar, yeah. Ou não? Tudo juntaram, Força mo que e esse na tempo pé, antigo, sim, tudo juntaram, sim. Festa, mo que festa na zona, assim, mo que está convive aquela festa lá. Yeah, então convive tranquilo, sim, tudo junto, na paz de Deus, yeah. Na paz de Deus. Yeah. Já, a boa eu começava antes de ter Yeah, aquela mi- música, eu, eu tenho um percurso solo. A mim é tempo, yeah. No tempo Big Boss. Aham. No tempo Big Boss na checar rapaz, tá gravava. A mim ainda estava indo com o rapaz, yeah. Yeah. Não tá apanhava um betinho assim dentro do casa. Tá apanhava que betinho assim, mas de leve assim, yeah. Yeah. Mbata boi, yeah, mbata cria, me fica todo só beat. Me fica todo beat, então dou som assim nessas gravações que se tinha, yeah. Yeah. Bate bem, me criou um grupo JB, meu cunhão um parça. Que chama Bi. Biong, não tem muito som junto, já. Não tem um X de som junto, bate bem, não tem som. Mas minha tinha YouTube, minha sem coisa YouTube. Yeah. Bom, sabe, assim, sabe, mais puto ainda. Bate bem, não estava meu comida era flow, já. Depois bem para. Mi fika N ta da mi só. Mi fika N ta da mi só, N ta grava nha múzika mi só, ya. Ba ta bai, nha primu ki sta la Fransa, ya, ben ben, ben fase un vídiu foka riba beat. Ki tema txoma? Foka riba beat. Foka riba beat, ba ta bai, ba ta bai, ba ta fase tanbe, N ben fase más un ki é Leaf Street. Mi ku más un tropa RS, ya. Ba ta bai, ba ta bai, si tanbe, N ben da kel só zona mi ku nha rapaz. Ya. Mi na só zona mi ku nha rapaz. Ken ki surji, ken surji ku ideia di, di faze es múzika li? Ideia el, ya, rapaz Xê, staba só na zona, 7 di maiu, sim, ya. sim, 7 di maiu ten festa la San Miguel. Ya. Rapaz sta dentu loja, si na konvivi, ba ta lomba, ba ta lomba, lomba, mi Beat N obi, N bai. toka. Dipôs el fla ma N ten ki ta poi nha parti. E, N fla ma N ta poi, sin. Bu entra ku dor ku tudu, ka? E, Sim. ami kantu ki el fla ma N ta poi nha parti, mi N obi beat, N ba kasa, N fla nha letra, ya. Ya. Dipôs ba ta ben ben da un nada ka muda li ki sai dia 10. Ok. Dia 10, sesta-fera. Já já nu ta ben obi un acapela di Nada Ka Muda di Já. E bom, mas abo kel Já, N ta da sua kel- zona li. Sua N ta da Já. kel un obrigadu tanbe pa nha primu Jason Nunes, já. E kontribui pa bu prosesu? Pamodi se ka el, Ya, se é ka el ki já, N ka tinha tinha ali vídiu, N ta fla klaru. Yeah. Pamodi zona ka ten kel kondison, bu txeka. Kel oportunidadi la é paradu trabadju ka ten. Trabadju ka ten, e aki dinheru pase, ma dinheru, e vídiu tanbe ka baratu. Yeah. Programa pa te ka baratu. El ki da-m kel mural la, ba ta bai, ya. Ten Kampion. fé ma un dia kuzas ta muda, ya. Achei, bo, es só zona li. Mo ki surgi kel ideia di faze un tema só zona? Essa zona ali bem através cima já West e Flor, entende? Naquele convivência com amigos, entende? Sempre, igual, me tinha meu grupo, igual, aqui no nome grupo, forasteiro gang, em era fácil, entende? Mas que que os grupos de bife, assim, não. Grupo de sábios, entende? Não tá por sábio, assim. Nós é pilancano, nós é tudo um só, você entende? Aquele beat começa a ter bem, por o dia, nota a festa da São Miguel. Sozona, vem aquele Sozona, aquele melhoria, Sozona. Panha na beat, você entende? E na pop, pô, minha mano vem assim, a fã. Lovinhas Tudora, yeah. Minha mano Patrick, sim, ó, era Portugal. Sim. Chega um pouco aquele Tudora na fim da, da coisa xinta, já o S A mim estava na rua, me estava na rua. Canto que rua, um homem já- entra dentro. Entra, eu, você Curte. entende? Um curte, era pra sábado, frente, da lindo, parte. mano, é que, é que sábado aquele dia, mano. Lindo, depois não tive que tá falando, né? Depois nem fala, quando não troca ideia. E eu não tive logo, tem Depois entra se parte, estúdio. yeah. Foi parte, não entra estúdio, não lança. Só zona. Chegou ali que bomba é próprio. Ah, bo tem Depois boca nem- sábio. Yeah. Hã? Se tu tá minizar o que tá conquista? Não, meninos é para, mano. Felizmente eu acho apagado, só não mulher. Só não- Eu moria muito, e aí, ué, que... Um dia só despesa, que a coisa é cabeira caro. E, não, boa. poupar um chocolate. Imagina um vasinho com chocolate. Nada, quanto tênis. Catara, catara. Terreno. Luísa, boa, qual é? Boa é, música. Gosta que você te entra nela ou também já Não. tinha dança nela? Tipo, minha tem um cerco de uns 6 anos, 7 anos nele cima. Só que ainda leva assim, mesmo a sério, você checa. Yeah, sempre dá, dá fazer parceria com alguém assim, com as tropas, assim, não tá grava som assim, mas só que nunca tinha que estúdio de qualidade, assim, é para ter que som, assim, pode pôr na rua para toda alguém ouvir. Yeah, tá grava o som, da yeah. Como você está no início, yeah, se, logo gravo, tá, tá, yeah, yeah, está bom som, mas que tem som para apresentar alguém, mas tá checa. Mas é que som de qualidade, eu não te mesmo que tipo aquele som que tem qualidade, é mas para não pôr pôr na rua para tocar, pô, som é que tá grave, tá grave, é que só para bom, para alguém também, ou seja, tão importante, eu não tenho, eu não tenho esse tempo nele, mas só que sim, que leva a focar, mas assim, é dia assim que passa, tio, me fica pensando, pô, eu tenho que estar grava som, eu tenho talento, eu tenho que estar grava, tipo, pô, dá-se, para a sociedade eu o talento, até check. Depois não criei um grupo, me conheço tropas minha zona, que filou, não tem nem som para que não grava, mas nunca põe no YouTube, nunca foi vídeo, você check. Som, Grupo chama- como é? Cafilou, cafilou. Que você? Cafilou. Você que é cafilou? E, tipo, eu, meu, assim, eu gostei na rua, assim, chegamos a fazer um cena, assim, chega o eu bem assim, da gente, eu, cafilou. Yeah. O amor fala, o amor fala. Sim, tipo, amor fala, né? Convivência, Yeah, yeah. ngata fazer a cena, buka curte, não tá falando filho. Ya, mas que como pai bi filho onde eu, eu que filho não tá sendo ainda deixou com ela, pô pensa, ou seja, já não vem gravar um som depois, bem para, então começa depois, cheira apresenta aquele beat, ya, me me deram um som só zona para trás. Logo apresenta um beat, nem cora que muito francês, logo apresenta um beat em jam, eu aquele som beat só faz só zona para, ou seja, não tem que estar gravando. Só que ngama de lixo, ou seja, ngama para assim. Rapaz fala assim, yo, hoje que não se grava. Eu falei, yo, a mim nunca fazia letra, eu. Não, mas hoje que não sabe, mas não tem que dar bem. Você já, yeah. Pô, mas que não dá bem, eu acho ali. Não, mas não tem que dar bem para não gravar aquele som. A mim chega estúdio, móvel na moto, talvez tá escreve letra, talvez tá escreve, quando chega estúdio, como vi, cara muito comprido, tchau. Já tinha um coche de letra, chega e fala assim, rapaz, aquele, já anda, só zona desde antigo, mora minha dona, foi rapaz para manter na boca. Rapaz, foi eu, está bruto, eu chega e põe. Produtor falou, eu, vou que ele botia na cabeça. Eu falei, não, eu acho que me fazia, só tinha anda pôr. Chega no põe, no grava, depois, se dia não há busca som, não põe no som na festa, creio, 8 de agosto, som bomba. Pega, chega, toca, barril. Não chega no subir palco, no baza, flow, ministro está escrito, tá grita, tá salta, tá... Creio, à vontade, chega som... Realmente, só zona de pega é um som que pessoas até recebem bem. E já mora que es labuta, bo, como jovem talento dentro de Pilonkan, tá labuta com música. É uma tarefa fácil ou é complicada? Eu gosto, eu gosto. A mim basta ouvir beat e eu curto beat, não tá inspira, não tá grave, não tá fazendo letra, não tá grave. Yeah. Não, mas essa foi em termos de gravação. É fácil para nós fazer uma produção não, é de qualidade ou tem certo sacrifício? Não, vou lá que tem um flow que tem uma oportunidade, que tem trabalho. Agora que tinha dinheiro, pô, grava, pô, faz vídeo, aquilo lá. A nós além de música hoje, o que você está fazendo assim? Assim, a mim ainda foi, me separaram. Você desempregaram, não? A minha além de música é obra que ainda vem. Me separaram, e aqui trabalho passe, se passe, que passe, e pararam, lá com minha mãe, na samia, com minha mãe da mora. Assim, A outra acredita quando uma música também deu aquele suporte para o caripini, de outra coisa para o pôr comida na mesa, ou o Tati, tem que desviar para fazer outros trabalhos. Não, a tá fácil, a minha moral é fácil. Bata fácil, tu não dá. Capara, já. Cheio, o estudante, o trabalhador ou é desempregado? Não, a minha estuda próprio, me sou décimo segundo, sim. Décimo de calheta. Foi um bom aluno, não? Não, me quer aluno mais ou menos, entende? Nunca foi bom assim, entende? O aluno mais ou menos, chamado. Aluno mais ou menos é aluno que tá tendo nota, né? Quanta passa? Yeah. Passa também, tá mata que as nota também. Às vezes em quando tá dando um... Tá dando mural, é. Quase era mural para o fim dela, entende? E nós ali, hoje nós temos jovens que migra para estrangeiro, um de integrante que faz parte dessa música hoje está na Portugal. Yeah, yeah. Nós temos na nossa ambição sair desta terra e da mídia. Aquele próprio... Aquele sonho de um cabo-verdiano. A minha da fazia música, mano. Na Europa, já. Onde que tá trabalha, não tá conseguindo dinheiro, não tá fazendo trabalho, já. Com a própria condição, já. Mas botar-te na terra, que eu consigo trabalho para ter independência. Que trabalho? Trabalho que tem. Trabalho que tem. E só você pensa de fora, para a cidade, para o outro lado. Quem dá te trabalho, por um tem dinheiro, não faz música. Mas um sonho de teu malta, sobretudo no interior, é imigra, assim. Imigra, já. É sonho, Bota também? Creio que é sonho. Eu tento algum vez, Omar? E em cada forma que tenta, tenta. Até hoje está na tenta. Mas tem fé, mas não consigo. Já, Miquel, Miquel ainda quer próprio. Cheio, bom. A mim também, igualmente, com o rapaz também. O que você está fazendo na Europa? Na Europa, sim, bem. Se vida era mais bruto para lá, por ser. Não está bem, aqui também está trabalhando. Está trabalhando para Cabo Verde, para a minha terra. Sim. Entende? Nem sou eu com a minha mata, sou zona. Mas no tempo próximo, o nosso vídeo, se não faz, ele que não está contra nós quatro. Eu não posso zona, mais para lá. Mais para lá. Mais para lá, já. Sim, fé na Deus. Campeão, campeão. Agora, já dando aquele... A capela aquele tema. Aquele... Nada que nada que mulher. A minha luta, a minha busca, li nada que muda. Mesmo estilo rua, hoje a coisa passa. Esse mundo li já dan. A minha luta, a minha busca, li nada que muda. Mesmo estilo rua, hoje a coisa passa. Esse mundo li já dan. Aquele socorro, cara? Socorro, yeah. Aquela parte de verso, mano, que tá falando. Ah? Aquela parte de versos, assim. Verso, rap. Rap, é. A minha luta, a minha busca, já me faz eu pergunta. Eu sei de bem, minha conta não tem que justa. Mas que pode compra, para morar em que tem preço. Cozinha que busca assusta. Minhas manos dentro do bife, me tem que estar junta. Me tem que estar junta, que é para trazer fronta. Nunca pode deixar inimigos para folhas de ponta. Me sabe, né? Esse mundo ali, homem ou bom, não pode fronta. Merda, Porra, é tantu stress dentu di nha menti ki ka ta pasa nen ku ora N ta pidi kel glória ki é pa kunpanha-m senpri ku nha mimória Kantu algen li ki dentu rostu mi dja N odja ma ka bali Pa fora es ta fla-m fixu, tudu dretu Ma pa dentu es ta fala so maldadi Ma es ka ta ingana ku ses rostu di falsindadi Bu pode kre Tudu kel ki mi sa kanta é so verdadi Mi N ka ta konta mintira Mi N ta kanta kel ki N ta rispira Kel ki mi N ta vive dia a dia N ka gosta ba so faria Kel-la ka faze parti di nha vida Ya N kai ya N labanta ku korpu xeiu frida Mas é vida, life di un nigga Servisi po ka kai o po ka ba kadia Vizi nigga, ami N ta luta, ami N ta buska. Li nada ka muda, mesmu stilu rua Odja kuzê sa pasa, es mundu li dja dana. Bom tema, ya. Então tem que ser vizi pa acabar cadeia, quer dizer? Sim, abo tem que ser vizi. A mim ka kre, a mim ka kre para lá. A mim kre midjor pa mim. A mim kre trabalha pa então, pa andar alguém na vida, ya. Há dias saiu uma matéria onde que txeu jovens na cidade de Praia foi preso ou levado pa cadeia. Nhos txiga di oi kela i mo ki nhos xinti ku kel akontisimentu la? No ta txeka klaru ma mundu sta fudidu, sa txeka. É un kuza asi, é un kuza fudidu, ya. Pamodi bu ten ki ta sabe kuzê ku sta nel oji en dia, ya. Kuzê ku kre pa bo. Pa mi, N ka kre kela pa mi nau. Ami N kre midjór pa mi. Mi N kre trabadja, ten. Ami N ka kre ben leba vida so di dilinkuénsia nau. Pa mi N da so nha mai sustu ku nha pai, kela nau. Mi N kre ten algun kuza na vida, mas pa la. I bo, Wiz, mo ku xinti ku kel notísia la? E mesmu, bu ta xinti tristi pamodi un joven moda mi li ta odja situason nes tera li fudidu, sa txeka, bu ta obi ta fladu ma kadia dja dja sta xeiu di algen, bo keli é fudidu, ba ta txeka, so joven ki sta prezu, mudjer, omi, kriansa, kes sena li é fudidu. I a dia li tanbe surji kel asasinatu di kel Rapazinhu di 8 anu, kel di 13 anu mata, oh mundu sta fudidu, Kabu Verdi prosi sta mesmu fudidu, gosi pa tudu algen pa tu pa poi mon na konsiensia pa sabe kuzê ki sta nel pamodi Alén di fudidu, mundu sta fudidu. Mundu sta stranhu. É kela, ya. Mundu sta stranhu. Yeah. Pa kuzas ta kontise, bu ka ta sabe pamodi ki kontise. É sô Deus ku kel algen ki sabe kuzê ki kontise. Gosi tudu algen sa antis ta fladu fin di mundu sta ben, tudu algen sta spera ô pa ben un lumi ô mar pa subi ô kes kuza li, ma gosi mundu sta finda, é nos ku nos, nos mes ki sta kaba ku nos mundu. Ningen ka sta spera pa ben insendiu, pa ben teramotu, maremotu, nau. É kila ki nu ta pensa ma é fin di mundu, ma fin di mundu é ka asi nau, nos mes ki sta kaba ku nos mundu. Ora ki pa, por exemplo, pa Europa gosi notisiáriu, mi ki pensaba ma géra dja kaba na Ucrânia. E ta fala, não, meu, já faz um ano que guerra está acontecendo, ainda alguém tá morre todo dia, só perde vida, até. E nós não tá sentindo, porque não é preço de produtos, você entende? Porra. Já sobe, Custo, yeah. já duplica de preço. Gosto de entrar no mini mercado, credo, mo, ta dura ta djobe kuza ku vai busca. Dinheiro, ué, su tini bu kumpra, su ka tini. Sima ta fala, gosto, bu ta ba ku dinheiro na saco, bu tem ku compra na bolso. Ba ta txeka. Oh, não. E kel-la gosto. Siga estar, ué. Sim, gosto. Cheira, bom. Então, aquele chocolate, já por isso, por isso que o que o deixar que explicaram, não? Ei, Só com- Eu sou uma. Eu sou um para uma muito cateda. Bruxismo. Cada pai é bruxismo. E nem que tem filho, rapaz. Nem Ah, nós. Nunca sim, tem sim. filho, nunca tem Rapaz, filho. tudo só cana macho. Só boquitão? A mim nunca tem Nem boca tem? Rapaz, qual é? Quer dizer, você que passa? Não, Ei, mas você eu que vou passa, não. pra Você A não minha consegue era nessa hora. Era no 2023 ali que eu queria ter dois filhos, mas a bolsa meu produto ia subir, mas que não tá fazendo, ó. Para, uma que eu consegui ter dois filhos ao mesmo tempo. É gêmeo com criatinho, mano? Sim, é gêmeo, era um tiro, tá, mata dois peladas. Pensei duas mulheres que Tá tá. bom, tiro, vai para para, vai fudido. Sim. Que lesão. Então, Inês que tem filho, então, né? Não, ainda não. Até Não, não. não. Mas é Tem plano, ó. filho, me. Ah, o tem que ter fé, um dia Tem filho, tudo que se hora tá realiza, já. Filho, sim. Yeah. E nasceu na tempo, então. Tá no tempo, sim. Nessa novo. E pilão, pilão como que está em termos de atividade, em termos de proatividade? Pilancan está em zona parado. Yeah. Uma zona parado próprio. Ela é jovem, nunca está empregado. Tudo jovem parado, check. Ela que tem nada para jovem, ela é jovem próprio, ela é para que fica não. Ela é que a culpa está próprio não. Ela é para o pôr bentão. Ninguém que te puxa para a zona, nada que te puxa para fazer uma atividade, um fim de semana, uma atividade, um aquele que lá. Nada, nada, parado. E qual que é a tarefa, assim, de jovem lá pelo cão? O que é que essa faz dia a dia? O jovem lá Bilancango É maxi, si ka sta na trabalho, é maxi xinta. Só trabalho que tem presidente ta trabalha, só, tipo, é kes alguém que ta bari só dentro casa, é ka ta bari na rua, sa txeka, kila ki é fudidu. Pô, Calheta ku Pirankan é un zona asosiadu, ta fika perto. Ma presidente ta prefere trabalha na i Calheta, Txada Monti, kes zona la, ma Pirankan komu é Sempre é di de fora ki kes povu. kes zona ki N sta fla li, é tipo, é dentu se casa. Yeah. É ta bari, é ta bota lixu na rua, sa txeka, é kila ki N kre fla-u, sa txeka. Yeah. Então, portanto, Cheio. Pirankan nu ka tene. A mim daqui a pes, que lixo cima lindo, foi pes bota na rua. Lixo pes rumal. Pes não pôr na contentor lá. Abo, abo, na, bota estuda, que também? Bota Estuda, estuda sim. para ser cozer. Mas a mim nunca tá foi para ser um coisa, você entende? A mim próprio estuda para estuda para desmara pé para riba. Então, o plano que está na terra, então. Não, minha plano que está na terra, me dá claro, me dá crer bem. Pode ficar na fazer cozer agora lá agora. Bem, me trabalho. Vai, são. Mas trabalho, se quem trabalha no sofrimento, quem Trabalha por trabalha tempo. para vence. Yeah. Tem. Para sabe tem, mo que minha mãe com minha pai tem, sempre essa fã. Esse tem no sofrimento. Não passa aquele sofrimento ali. Ó que minha filho tem cria. Se mim quer ser um presidente, eu não quer ser nada, para minha filho daquela, aquele que não quer ser. Dar um caminho diferente daquele que não vive. Você entende? Aquela, já. Aquele que é plano, então. Aquele que é plano dentro da minha cabeça, plano que não tem fé, mas não consigo realizar, você entende? E bom, Wes, quando eu era criança, o que era o sonho? Ao contrário, o que eu queria ser, ao que fica grande. Aquilo aí é um gosto complicado, que a minha amiga deve ser flow. Yeah. Criança, vai ter noção de nada, assim, flow. Se eu crescer. A minha música que começa nele. Yeah. Só canta, já. Desde o tempo que eu te lembro, então eu era, eu canta, eu era canta. A minha canta, assim. E nesta era ali, hoje não tem jovens, tá dando show, tá dando concerto. E você tem cachê para sustento, para ter uma casa, para ter um carro. E tá ostenta, deixa eu ver. E que ela te, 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 te motivou a falar, me é possível viver de música nesta era? Tá vive. Tá vive, mas que se você pensa também, não. Aham. Você vive. Mas sem apoio, você vive, ué. Sem ajuda, você vive. Yeah. Você vive. Apoio, aquele apoio de que você gosta de falar. Apoio mesmo no, naquela carreira que está ali. Eu tenho tudo para fazer. Yeah. Gravação, vídeo, show poder, tudo que é lá. Só que tem nenhum que tá lá. Yeah. Eu só parado que fica. Ui, é bom. Vou, quando criança, eu tive sonho. Pô, credo, meu sonho que entende se mesmo bom quando tô seria. Ora nem que tá chegando. Eu me sempre dei um sonho para viagem, para ter minha casa, um carro, você checa. Pô, mim mesmo uma família pobre, mas humilde, ó. Nunca tinha tchau, mas aquele pouco não fazer, não transformar na tchau, você checa. Ya, tipo, ainda queria para viajar, para ter condição de vida melhor, para ajudar a minha família. Mas cá eu ver, ó, pandemia, a pessoa para passar férias, sim, você checa. Aquele que era meu sonho, ser um bom, tipo, para ser um, tipo, tipo assim, para ser um bom, para ser visto direito na sociedade, você checa. Mas, infelizmente, nessa terra ali, condição de vida é pouco, não está conforto aquele que não tem, também não está ali, é que a realidade ali que não está vive, você checa. Coisas que muda, eu. Coisas Mura, tem que fé na mudar. Deus, tem que mudar. Assim mesmo? Ou se ali, ou se lá. Onde que não está? A mim da queria própria que tinha fronteira. Para nunca pedir visto, para não vá para descobrir o que que tinha lá ou lá. Você entende? Porque ele é a maior dificuldade que não tem na terra. Que esse, por exemplo, estrangeiros que têm pedido na terra. Eles também de forma livre, sem Sem paga sem para paga nada, quase. para Chega bem, visto, né? entende? E chega bem. Você entende? A nós não, nós não tem que vai fazer aquele sacrifício de vai pedir X burocracia. visto se não dar. Se não dá, né? Tem que lá, tem se não dar. Era bom teve, tinha livre circulação de visto, até checa para Ou não não? para não ir. Já, bom, será que alguém ainda fica ali? Parece. Agora Às vezes ninguém que que sei, fica, ó. Às vezes o Que cara daí sai, pergunta. mano. Ah, se o bem, por exemplo, com este tempo, o bem, o bem. Assim, entende? A minha Será- também, eu também está ali. A mim também Mas vai quando vai carta, lá com um objetivo. Aí, ó. A outra também se Vai lá com um lembra, objetivo. bah, assim, sem fronteira, se moça tá freira. Bom, a minha antiga olhão. É um baba. Levava, então. Da baba, Basta sem certamente no Gawai, o ninguém não sabe, Deus está com nós. Deus está sempre. com nós, Se não entende? está para no bem, não está bem. Yeah. Não consegue consegue mira, bem que se engatar aqui se na terra ali. Sabe? Pessoal, nós que salário lá, que está todo no estrangeiro, eu deixar no recado, na mensagem, no comentário, isso no comentário, o que vira no estrangeiro, onde que nós está está todo esse, esse vídeo, e mora que é dia a dia de lá. Se mar de rosas, se sacrifício, ou se dinheiro tá bem, tipo uma chuva. Tá A Nós também não sabemos ler também, mas que é nada fácil. Mas até pode apacha, não. Yeah. Eu tenho que dar sua, eu tenho que dar sua para poder achar. É que é. Só que a sua que tá. Sim, sim, Cheiro. mata, mata fraro próprio. Quem é que que acaba de topar naquele caminho torto, que até vence, suar num caminho reto, a ver se saiu o mais difícil mesmo. Oi, Basoff, eu que te falo, fala para a câmara lá, dentro, dentro do nosso Isso país. aí. Não te fala para a câmara próprio. Em cima de fraro, quem é que tá anda naquele caminho torto sempre, tá a topar, mas ele que te vence. Quem é que tá bem naquele caminho reto, tá a ser um algo difícil para ele mesmo. Que lá. A vida mesmo da chava, mas se vira, tem tudo, era só mar e rosa. Que tinha piada, não tem que estar sofrendo para não vencer, para não poder dar valor que é que não tem hoje. Você checa. E que lá, já. Cheiro, bo, sua zona, é o primeiro música ou eu dia nem da dança ali? Mi, mi próprio ia fazer outro som. Mi ia Yeah. fazer um som tipo Micuja West. E não foi. Micuja West para tá fazer três sons que não tem junto. Yeah. Yeah. Tem um som Micuja West que um grupo que foi Irmandade de zona assim. Bem cá participa naquele som assim. Yeah. Um som depois, não vem treme com o Bici, Bi tá cantando com o Kevin. Você tá cantando junto, yeah. Que não traz aquele som, assim, nós fica atento, próprio. Porque ela está no YouTube também. Música chama não se fica atento. Nós fica atento, ela está no YouTube. E também temos um som amigo minha brother, Kevin também, que é som que vai YouTube, sim. Depois não vem da sua zona, amigo já Oeste, com o Lindo, com o Soia. Depois daquele, não vem fazer mais um trabalho também brevemente, só sai aquele bom vídeo Já, também. já. Nós com nós, é com esse. Então, aquele é um novo tema de projeto do grupo. Só vídeo Nós- que fica, Só vídeo que já. fica, já. Dá um verso lá de algum tema de boa que você gosta e que você conseguirá ali a capela. ali, Naquele? calma. Não qualquer um tema que você acha que virar. Yeah. Daquele som ali. Por ser. Sim. Esse é, esse com esse, nós com nós, pilancão, nós é um só, nunca te mistura, só zona para respeitar. Esse com esse, nós com nós, Cabo Verde, nós é um só, nunca te mistura, se vê para respeitar. Pra, pra, para tu, que ele também, tá, para tu, alguém de se vir também, mas nós é um só também. É que quer dizer, mas nós é só zona, você canta só para lá. Aquele de Pilancão, também para nós, de Pilancão. Geral, Aquele de geral. Cabo Verde, também geral. Você entende? Pra todo mundo. Porque tem diferença, não? Yeah, what up? Para nós que se siga lá. Yeah. Obrigado. Que power sempre. Pois é bom, dá um verso lá de algum tema assim, que você gosta, que você faz e você quer partilhar ali a capela. Como cheiro que abre agora, ali, nós com nós, não tá, não tá, continua. Vou querer aquela? Aquela, já. Dá lá então. Cata mistura no bem de nada, sempre mechado de madrugada, dentro minha zona, zona bram bram, 8 de agosto na pilancão, me diz mechado, mo que mercano, rapa mechado, mo que findano, sempre na festa, mo da fichão, ministra bola de chica chong, dentro de clube, o juragalado, com tola que dama que chica atrasada, e chica atrasada, mas se adiantar, dama safada, se poncadeira, gasta ali pa brincadeira, cabeça está monta, fazia ner, nha rapaz, é nós com nós, que esfinha, é es com es, pra, que ele é pa tudo, negas, para todas as tropas, para toda malta de zona. Nós está junto, power sempre, já. Aquele, aquele. Já vou. Algum outro verso que eu queria partilhar com nós? Já não curti o flow, aquele último que eu fiz, ela fica sai, por acaso. Yeah. Eu falei assim, este flow, esse com esse, nós com nós, pilanga, não se mantém um só niggas, que se mistura, na, na, corre, busca, tem que tá fazer por vida, não espera nada de ninguém, de mim para mim, essa batalha, para aquele pouco que falta, importante vida com saúde, sem que ela nunca nada, problemas ali nunca mesti, só money para não investir, da dana afro, dana drill, tudo estilo que nós crê, grip, bau, e pilanca. Sole! Sole! Yeah. Zona em peso lá. Oh, no. Zona na Esse, casa. yeah. Nós siga, nós siga, nós vai jovem, nós dá gosto, nós partilha. Já vou chegar de fazer drill então já. A mim tá faz tudo estilo, Tudo estilo. tudo, já. Não deixa só um guardado, go. Yeah. Mano, tá espera um momento, Que yeah. temática que você canta no drill? Ah, Você canta que temática no drill? Música. tem Vai West, Yeah. e de zona também. Junto com o que você fazer drill. Não, não tem um dois sons juntos, sim. Não tem mais um guardado que não quer fazer vírus. Se dá. Mano, dá fazer tudo para dar. Calinhos que é mais bom na conta parte ali. Vai mas pilão cara rapaz é conversador, tem um bom parte. Ah, Eu posso estar com checa. Eu posso estar lá. Eu estou lá com o Toia. Divirte-me. Nós Rapaz, que ali, tem essa boa nós que linguagem. trazer um parte na bagagem. Ah, bom, sai. Tem um parte numa situação assim que te dá para rir para contar. Parte Mas assim, a ver se começa, não tá finda. É uma que ainda começa uma história para fim, vai ter que contar mentira. Fala uma Não, verdade não, daqui, não não, tá, não. não acredito. Zona tem só 300. Tem X trocento, próprio. Tu és contar um parte lá, para não animar aquele coli. Não, é Alguma minha situação muito que de acontece. pata, minha muito A boca, de eu pata. eu eu mais pausar assim. Yeah. O Easy, o Easy tá começa. O Easy Não, parte, parte né? sim tá, tá parece, mas e... E para nada pensar. Pô, pensa. A mim daí eu Não, tempo de está lá, pensar. está lá, está lá. Que tem uma situação que eu está querer partilhar aqui, terá graça. Terá uns Tá, partes. está, tá, está. Tipo que eu deixei aí. Eu deixei aí, bro. Tá, está, tá, está. Yeah. É para puxar para cá. Eu vou puxar para a cabeça assim, mata está, ó. Bom, pessoal, nós que está olhando ali, que vem de repente, não sei com o rapaz, lá de Piloncan. Assim, bem, Esse canto música que saiu recentemente, que tiver com o nome Sozona, e música que está a ser bem recebido. Não está sentindo aquela música ali está a ser bem recebida ou Credo, não? eu, ninguém não Sabe passa. assim, já. É alguém, é menino, Sim, pequeno, já. tá feio. Tudo da Só canta, zona, já. só zona. Me Ou sempre seja, em Santiago, pop, Chega tropas de lá, te apresentando, eu sou zona, bom som, falhar, ainda tem mais, entende? Só show que nos espera. Yeah. Yeah. Um show para Só nós. show. Só show que nos espera, entende? Ah, ainda esqueci subir palco, então põe Nunca só subi Ainda palco, não. Aquele ainda não, ainda Um não. mês é na zona, eu aqui no sul, Um que mês, é é, um um mural, mês, eu é. aqui no da pra zona, pra nós ir lá. Para nós ir lá, yeah. Mas só zona, eu está bem aceito. ó. Sai bem aceito, E entende? eu nunca passo doido, faço só zona, só zona. Pô, o depois toca em qualquer lugar, alguém da canto, fica Tá, eu, tchau. com uma Aí moral, pop você que já- tá chama mais atenção própria, é meninos, entende? Meninos grandes, onde que passa da zona, tá falando, sua zona, como é, pô, uma zona, tá começa com o nosso nome. Yeah. Tá dando nosso nome, é menino tá falando, filho, cão, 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 cão. Que ele tá dando um, tá fica tipo emocionado com o menino, você entende? Yeah. Bota foi um som que tá chama atenção de própria criança. E, é e, bom, você e ainda entende? por cima, diga, música, tem só que as letras que se quer alguém que cá escola, tá entendendo, você chega, letra, claro, palavra certo. Se quer analfabeto, chega até aí. Um Rapaz. verso, tu ouve, já dá passe, você chega. Campeão. Dois x alguém da canta e fixe. Vai ser boa música. Coisa que é música para bom. A música é aquilo que eu gosto. Yeah. Aquilo que eu gosto, coisa que ela passa, outra canta. Yeah. Esse. E bom, Shady, coisa que é música para bom. Aí música pra mim é um algo que tá sente feliz. Tá fazendo feliz. Já feliz, já. Feliz sim. Então curtir a música própria, para ser famoso na música própria. Então Yeah. curte, para morrer. Aí então curte música, para morrer. Então curte música é tempo. Se eu uso da fazer tempo ali, longe, agora passa, entende? Que é louco, entende? Música, yeah. Então, a mim quando não tem mesmo fama, então curtir longe também. Então curtir, o check, da rasta. Que é louco, entende? Que é louco. Influência de Lil Wayne, então cena boa, então forte. Então curtir Lil Wayne, Lil Wayne, um mano. cantor americano próprio. Respeito, respeito. E bom, então se quer a música, então eu quero feliz. Não, me era feliz sim. Hã? Até fora, tempo na vida, antes que a gente vira artístico também. Valeu a música. Não, só foi, eu, eu, eu imagina a música, vida sem música. Sem, Não, pode Hã? ser, pode ser mas também normal também, você é, entende? vida sem música e coisa, então mas ainda trabalho. Então. Pode ser sábio também. A música ainda canta, mas ainda curte pensar nem trabalho. Não, só foi vida sem música. Sem A música. que existe. Não, que ela também é que fixe. Não, Vamos, o dia a dia eu ela te pode, quero ouvir ela música. pode. Yeah. A mim parece, a mim tudo dia tem que ouvir música. Todo dia. Música é tipo um Se eu ouvir terapia. música, você eu já já- sabe. A sim. minha música própria, na tua banho, música. Na trabalho. Na estuda, música. Na tipo, dá para carro para uma escola, música. Música Então música é tudo. duro para boa, você já. Duro para mim. E a hora que eu Só conquista dentro um da dama, eu canta música. né? Não, canta canta música, tipo, não tá Ya, ou às letra, vezes, tipo, às música, vezes na tá móvel, naqueles se você coros, canta né? menos música no vírus, Ou você não. já na Sim. móvel, som. Bom som, se você quer menos se no vírus, se nós chamar assim. Ou não? Você Não, já- só foi, ó, precisa, música só é tudo. Tá, Na tudo, na Nossa, tudo. Só que nunca tele, tipo, gosto, eu sei uma música, é que tudo alguém que tá consegue requerer aquele benefício com música, ou seja, porque ele vai na peito, se você já, mas sempre, porque até põe na primeira opção também, bom, eu sei, mas só com música eu consigo tudo que ele tá querendo, já botar bata partir para o cena, mas música não deixa para trás não, pô, música e agora assim, eles, tipo, é um parado de mim, ou seja, já me sinto coração um parado, já não tá, sai uma corpo que tá trabalho, então, portanto, então, querem só for música, é, é que tudo, tudo, mas é metade, ou seja, Ou não. e que ela engrafou, sim. Já uma coisa que te inspira para trazer aquelas letras que eu estou a fazer. E, e na mim, Na boa, na boa vida, no dia a dia. assim, no dia a dia, assim. Minha dia a dia é tão parado que a venda se frustrado próprio. É. Sim. Ainda se frustrado, venda que está na minha canto, se vai vender, mas que saindo do gargancho. Então bai txeu solitário, então. Só txeu na bu kantu. Sim. E kel-la ka ta traze-u nun pensamentu gaiatu, ora ku Ta sta sô traze, sô. ya, ta traze. Ya, tipo se, tipo ki kuzê. E pensamentus ruin. E pa ka bai na kel ruin bu ta faze múzika Kel então. ruin ta, sim, ta dispadixa un goxi na fanha letra. Ya. Então múzika ta ser un terapia pa bo. Sim. E bo, além di múzika, kal ki é otu vísiu di bo? Ami? Ami? Sim, kuzê ki é otu kuzê ki bo é bon nel? Bo é bon na joga Ami bola? também, ta curti joga bola, ya. Ami ta curti joga bola, sim. Na Ta kuzê, joga rapaz? bola, Na ki né? ladu, na ki pontu? Yo, ele é defesa, mas eu A minha esquerda. Ami É bom. defesa, go. Esse A minha tá falando como esquerda é ami é bruto. É bruto. É meio bruto, a gente tá Credo. põe caro, tá põe caro bem, mas deixa Bruto. tempo que joga bola, go. Mas as viagens Tamo que ali, go. saímos que tá bem. Pa mori falta de bola que Pô, nunca nunca tem. tem bola assim Poxa, rapaz. Nas câmeras que te ajuda. Parece que tem Ajuda. bola, então não experiente para este bola. E não te respira, não sai respira. Não sabe só tem um tamanho, mas era sair um tá pra boi pra ter um bola. Pô, mas tem tem que um bola também, bom bola que tu tá Bom jogando. bola, original. Você entende? Não Placa durou não com ele. tem na fino, placa com coisa go na zona que sai na fino. ela- Placa Placa sa sa ficha. boa própria. Não tem Sabe, de bola. Entende? A bo, então, a bo, na, bo é homem ou bola, então, né? Não, ele é Homem ou bruto bola? próprio. Tá de. A minha mãe vai passar na minha ideia pra ficar trambaixo um milhão. Ele é que ele fez Mas estupidamente. tá doido. Mas o Sérgio Ramos. Pensa uma cadeira, Já, tá o doido. Sérgio Ramos, boy. Se o Sérgio Ramos, boy. Ninguém gravado, não? E, Catarina passa, não? Ele é sempre aquele fez que fazia entrevista aqui Ai, para me ele é próprio, estupidamente Ele educado. tá referindo. Ya, ya. Cuco que vai Aquele, gravar. Um dia tem que trazer cuco ali, é? Estupidamente educado. Cuco que que ya. chama? Quê? Cuco, cuco que chama. Cuco. Já bom, então, vou, vou esquerdinho. A minha esquerdinha, já, a minha besta, a minha sai da frente. É. Ele é da grande quadrado X. Só coragem. A minha Não, mas se chora, a mim só chora é golo. A mim tá curtindo Ei. aquele bom de dada. Aquele é Olha, bom marca, bom bom. de dada, Bom com tarelho, go. Ele é bom marca, Tarelho, sim. gosta. É por isso que esse sapato, que ele tem parte frente. Tá descendo, mano. Sou dedada. Quando eu era menino, Mas você- ele, ele tem uma cabeça de ron. Assim, bolonce, só Yeah. chuta bola. Só chuta bola, yeah. Sim, mano. Que ele é essa fã curtindo a mim, você tem? Não. Mas quando eu era menino, qual que era o passatempo, qual que era a brincadeira preferida? A mim? A brincadeira também. Sucundira. Cora sucundi. A vez que é estrevimento comigo assim. Yeah. Na sucundi, me conhece rapaz. Subi espinheira, joga carimbola. Joga bola, tá joga bola na casseta. Eu câmera com depois. Fanadeiro. Tá chutam boladeiro e a fana, eu tá caça. Aquele outro dia eu catei emenda, pô. Cabeça rixa, você morre. E faz aquele outro faz o mesmo. E aquele aí. E rapaz, eu só que eu estou fazer alguma convivência na zona. Quem que é homem de panela? Mas o E que, tudo. O que o homem está na mi, se gastar um dinheiro, é tudo homem tá bomba na massa. Tudo homem. Tudo Quem homem. que é mais bom? Quem que tá pois sal agora? Salgo. E homem é bom na pôr salgo. Amigo, cusa anda cuta, amigo cuta cusa. Homem é bom na pôr A salgo. minha cusa é um que tá fome bom de cusa. Vai Mas tá bom, cusa mano, que tá tá cusa, dando pra desgaia. Tá dando pra E se desgaia. mora, me só anda jançar e muito tranca. Yeah. Eu estranho com os de vez em quando. Credo. Escusa também do curte. E não Da antipróprio, rabira, da não rabira cusa também. bruto, Fran. Não dos crum, Ontem eu próprio. crun já, ontem eu 8 horas não atiro canto que não põe que não cusa na mesa, assim, um pané, dois pané, né, no consumo. Tu homem come E fácil. ainda próprio na troça, mesmo quando para ir para trampa, rapaz, aquele festa que tem ali, ó. 8 de agosto. Tá pensando em ter gosto. É convivência. Convivência é si próprio. Sim. Si que convive. Mas isso que tá paga galinha de ninguém põe se fazer fogo. Não, aquela não, aquela não. Que é sistema. Ele anda para né? em casa, não toma, ainda ainda Que as coisas de pomona, coisa A ali. minha coisa era adianta. Não, mas cai, cai. pô, Não, tem mais cabe de zona que cabeça depois. rixa da porra. Tem ya. rapaz que Cabeça Cabeça rixa, né? Que as Ya. influências, entende? Influência, Rapaz, Não, ali, galinha, e é tipo, ué. ninguém tá apanhando, mas já come que ia apanhar. Aquela que engrafou. Tá sabe, igual. Mas que cada está. Mô, galinha Sim. terra, galinha terra, mô. Ih. Mas me coisa que tem comer ué, macaco. ó. Não, creio santo lugar, me dá comer. Macaco tá comendo. Mas lá em rapaz. zona Mas tá tem comer rapaz alguém? tá come, mo. Macaco que Rapaz Eu, tá amigo, come. o macaco é marguem, mo. É. Mas Sura sim, para direito. Mas olha, olha, o macaco, coisa que não tá fazendo, olha, vou comer, mo. Austrália, Sim, não. mo. Eu, amigo, tô macaco não. Não, me dá curte comer pelada próprio. Pelada não costuma tapar, pega 40 pelada. Ah, isso era, sim. E aquele era Cada no tempo uma, quarentena, duas você já- panelão de rapacinho cheio carne, Não, mano. não se espera caroçar, ele vai para no pé. No tempo quarentena, come quarentena. Rapaz, pega 40 pelados, você já 40 peladas. 40 A mim está naquela linha, eu não sei de que linha. Mas só como, pô, toca adiante, pô, Tô corre. caneante, não tem tipo, Tá não tem um boa, zona tá- que chama tu correia para Pilancão. Não tem de vira time, homem dentro do chão, que é o homem mais corredor. Tá corre para pega. Mas que não tá pondo na gileira, tem que um tá 40. Bu ta da 40. piteu. Como é quarentena, Ta da uma 40. come pelada. bibi, ya. Dá uma com bebe, um panela de só afogada, não dá um com batata, com grande bico, que aquele outro um panelão de arroz, com sumo, ainda está muita coisa não. Tem que botar come, botar nega. mano. 40 E pelada para cantar ali, rapaz. Não está cerca de um 20 talões. 20 talões. Dois pelada para caramba. Dois pelada, não põe na panela, cada um tá põe E- se peça. na põe média, põe. sim. Yeah. Na média, sim, entende? Duas galinhas. Não Tá. poder dividir o caramba e qual se caça para piteu, mas não prefiro fazer num cutelo lá. Que tá chega tudo do zona, Zona tá come, completa. tá Lá de riba, zona. então. Lá de riba, Lá de cima drone. riba. Ih, não. Tem um amigos de meu, eles eram, não sei, quase não sei, dois ou três, eles conseguiam matar um shot, eles comem, e ainda eles bebem beijo, que eles falam. Mas bebe água, me rota. É. Sim, agora Tchau, deve pra matar pedra em pedra. O rapaz mata shot, guisa shot, É. come, me bebe água, me rota. Porra. Um shot. Deve ser ficado assim. Agora rapaz, Não, agora rapaz, não ele é mas tá comédia. fato, o rapaz você mas tá fato. Que ele é comédia. Sério, Eu- ele ele- foi ele só nome que tchau tinha então. É, mas aquela história que o rapaz Não, que é história. Mas espaço. É história, né? E eu disse, Cara, você se- sente panhando. A homem também. A mim, tipo, tem uma história em Buri contar, você já. Conta então. História, história. Era uma vez, tinha um cabra, carirote morre. E, Morre. e a história disse que daí ficava uma ia morre, a história acaba. É. E chega carirote morre. Sim. História termina. E termina, e morre. Forte e rápido. mano. Sim. Claro. E chega e morre. Ah, mas eu queria rapaz, então aquela situação ali que é verdade. Mas que eu comi um shot, me bebe água, mas... A outra também, outra tcheca X de algo. Aí me se manheiro no pó, manente, pó, pinheiro no pó, não tô sente. Ele é manente tá fazendo. Quem que come ferro tá coca ferrucho. Ele também tem que se piar também. Quem queira se pere tá treme se cadeira. Ele tem muito cor. Ele tá fazendo coca, come esse candeiro, sende candeiro, e aí dá na petróleo, tudo. Bom, né? Na crau, tá sende candeiro, mas que é? Só petróleo que se come, hein? Sim. Que eles são ninguém grande, cara, por velho. Sim, era ontem, era que as cores ali, manente. Yeah. E os que é o maior conselho que os grandes eram os que tinham isso que eu te lembro. Não, grande, o conselho que esta Me rotura consigo, é consigo. sem cabeça rixo, livra de meus amigos, influência que se anda lá. Você chega, pô, dura alguém grande, da querer esse filho direito, bem visto na sociedade, você chega. Então, portanto, o conselho que mais alguém grande tarou. A minha velha sempre da frente eu e copopê. Sabe no que sabe. Pan libra cadrasto que escusa lá. Por livre caralho, por livre Pan caralho. libra cadrasto que escusa lá. Yeah. Sempre Bom que dá. conselho. Aquela que conselho alguém grande. Nós estamos bem, rapaz. Benço. Ai, me dá toma benção, me dá medo, turma assim, da passa na igreja, não te leva a mão na testa assim. A mim tá falando benço, não tá falando mantenha, tu é que mantenha. Eu também Foi religioso, não? É minha campeã também. Acabou mundo vai à missa, mano, fica o que lá, hábito, sempre que ainda passa na igreja, capela, não te leva. Mas eu costumava à missa. Da vai sim, da vai. Tinha outra aí? Ou eu deixo aí? Mas a missa gosta, ele é sim, mas é só para morte, sim, missa é mais importante, sim, mas vamos for diariamente mandar aí, que não sai mente. Vamos copiar aquele hábito de aí. Eu antes, você, mas algo da sama menino, você tem mais vontade de ir à missa, pô, você é mais grande, sempre tá crendo que é 10 escuro, que é 20 escuro, pô, a missa. E eu mesmo que tem missa, botar tinha outra, falei, eu, a missa, a missa. Tinha outra botar aqui não era, aquele aqui tá tá pô. Ah, bota bem para um aquele mar. Ya, aquele aqui tá pô mim tá bom. Mas gosto, gosto sim bem para minha consciência, porque gosto de sama maduro, seja, gosto da bem, ó. Mas é que frequente sim antes, antes era assim. Da bem para aquele dinheiro, seja, mas gosto quando da bem, mas pouco, mas minha consciência. E não sei mas mim que sabe, não sei para mim sabe. Aquele aqui foi, ó. Cheio, vou. Vou homem religioso ou nem por isso? A mim? A mim era um puto que tava à missa, mano. Dia coco, né? Pé cai sapano. Que as roupas que eu tava utilizando. Qual é vez uma aí, tarô? Mecha, bota, bota da igreja logo lá. Dava. Mas, depois não tive tempo. Lá a igreja. Lá a igreja. Que as coisas de cabeça rixo. E eu sei, mano. Mas, a mim, a mim é crismado também. Crisma. Eu tenho uns 5 anos para lá aqui em crisma, entende? Daí depois eu larga a igreja. Larga a igreja, mas que são... Manca tem fé na Deus, não tem sim. Fé na Deus é no coração que esteja para montar a igreja e que é me me um alguém direito. Alguém direito é só aquele que está à igreja, não. Deus é nasceu, não está adorando. Junto. E acabar a igreja, vai, para uma gata, vai, queria. Não, é que aquela, aquela é. Fé então, botão. Fé tem fé na Deus, sim. Você acredita na vida depois de morte? Não, que ela nunca tá falando, não acredita, nunca sei. A mim, se amanhã não tá falando, quem que vai, vai. Vai no braço. É que sai, você só tchala. E na zona que tem que cenas de finado, finado tá bem, tenta na alguém. Ya, tem sim. Zona, Não, vou Miguel tá é falar. teu chincoi, Miguel Quando não você é mais sabe. puto, Não eu tô ouvindo falar uma zona, tem que ir querer. Só que você está menino, tá porque coisa por mim. Aí você gosta, gosta próprio, tudo puto, só querer que era tudo, será que lá? Só fala finaro. Puto, só falta com mata finaro, finaro que tá corre. Que lá. Agora se alguém que tem medo de fazer quase nada. Um mês será o medo, igual que tu fala de finado. Aqui tá afinal, vai que de entra e angai de mamãe com papai, me cria com mamãe com papai. Pai engorou, me tem medo, pô chora. Esse mas agora se final, ya. Um pai, um filho do Espírito Santo também, oh Deus, não descansa aquela alma que tá flaro, lei, tchau praia. Que lá? E vou, eu vou de alguém tem tá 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 falando afinar a internet, eu vou alguém. Já não é alguém que tá falando para mim até hoje, ou seja, Ah, é? tipo, tinha um gêmeo lá na zona. Eu tá crê, tipo, eu tá sentado assim, eu tá foi, me sou alguém lá assim, me sou final. Mas da foi aquele final assim, mas mas tá parece só dele para baixo. Eu ainda ficava com aquele mameiro assim, da- eu tá falando, me sempre pegou um que pô cabeça ali assim. Yeah. Baixo só aco, motor oi. Mas ainda ficava com medo, falei, eu, Miguel, não tá fazendo, na zona eu disse, tchau, mas era naquele tempo menino, me tá achando aquela merda para uma merda menina, está enganando mim, só que, mas não acredita, mas existe para morrer em toi, só que, mas ainda acha, mas depois de, mas eu morre, depois de vira bom morto, não tá achando, mas tem parece botar alguém, só que, mas que cena ali que eu tá falando, mas nem tem, mas mas acontece. Mas Miguel não acredita nele, certo, certo. Mas conselho mais grande, pô, esse que tá falando, nunca sei, nunca tem desmentir. Já vou, eu costumo afinar. Oia. Ah. Quero um só da flor. Yeah, então que eu costumo Quero um só da flor. Oia, não me quero que esse tipo coisa. Acredita nas. Yeah. E bo, dá um mais um rap lá. Rap, mais. Mais uma capela. Não, rap. isso, fixe. Mais um tema assim. Que eu vou fazer, que eu vou Xandão, gostar de partilhar. Xandão e Cafiloli. Partilha. Ya, coisa, sentindo bom vibe do cafilou, panho bom root do cafilou, ya, é aquele que é coisa cafilou, mas tipo, não dá rap, ó, como cor, é que põe cada muito rola assim. Ya, panha vibe dele sexta-feira, pois de garrafa está não nos beira, cafilou, nós é mobigeira, tudo pago, moita cinco estrelas, sem panha que root não cafilou, panha vibe, panha root, dentro do street, nós com root, ya, aquela, ya. Barrel, Campeão. só nós. Cheira, bo, aquele que é maior traquinessa que eu faço quando eu era menino, sim, que eu te lembro. Mim? Ah. É. Traquinessa que ainda você é um muito. Aquele que é maior que eu te lembro, É. assim, vou partilhar conosco. Alguma situação que de maior gravidade. É, a ver não tá o olhar com minha fama, aquele que ela tá que Percy, aquele que ela vê não tá que essa que esse tipo macaquice, a ver tipo tá tá Jamie no fena como. Só falou o pequeno aí, traz do vírus. Meu pequeno. Sai dor. Menino, você falou, era, mas mas era o Tá pequeno. fazendo e tá fazendo eu. E tipo, tem que saber, tá fazendo eu, quero que o pequeno. Mano, tem que saber. Agora você me gosta aqui, menino, tá falando, ele que negócio. Ih, vou tá cantando. Sim. Um bento tá correndo. Vou tá E correndo. da boa amor próprio. Tá falando, o pequeno, da briga. Da briga, assim. Era bacana, então. É, bacana. E... Infância, infância sem amor. Eu tá batendo dificuldade, ó, com cria outra boa, assim, Você gosta de falar, eu falo, eu fico, eu nunca te liga, é uma coisa que eu tô sentindo uma coisa simples. Entendeu? Tá querendo pra falar pra ele. Não, que até que é pra Francisco. Gosta de levantar ali. Gosta de pôr levanta ali. Nunca você que usa levanta ali, mas foi eu que choro, não tá pegando. Pra quê? Aquele que é Como é me, que melhor é? cor que eu vou um dama, assim. Não, a melhor cor que eu Já andava. assim, para no frente. A melhor cor que eu andava com o channel, tá depende de dama também. Yeah. Papo também, você entende? Se eu andava assim, eu tô curtindo, eu tô com as cores, eu não gosto de boa, né? Que tem que eu queria que as cores ligam até mais, você entende? Melhor cor é, eu me dá uma cima porco tama lá. Que as cor assim. Sim, cara, homem tem esse papo, você entende? Cara, homem tem esse papo por ir, você entende? Minha queria me falou, cara, papo que não tem não, vês? Tava Vou chorando. olhar, chama pra boi, um papo wake. Pra mim tá, tinha um papo baralho. Então, quer que é um papo baralho para bom. Um papo baralho pra mim, sentindo não ia tipo, se moiola assim, que o chama uma atenção assim. Então curti tinha na bolsa, entende? Mas mesmo assim, gosto também. Algo tá sendo relação assim também. Tudo mulher com eu, por curtir também, é uma coisa wake. Difícil, entende? O que tá consigo, bota que é perto tudo mulher. Pa ki ka pode no. Ma imajina su ka tene mudjer, mo ku ta txigaba na mo ki ta txigaba na mudjer? Mo ki ta txigaba na mudjer? Mo ki un omi debe txiga na mudjer? No, bu ta txega na mudjer sivilizadu. Bu ten ki ta txega na mudjer ku un boka sábi. Ben papia di frenti di mikrofoni pa boka más sábi. Omi bu ten ki ta papia ku mudjer ku boka sábi, sa ntende? Bon boka sábi, da kel bon koru, bon trap, si, bu sa ntende? Aves tanbe, la ki ta entra un ves un mintirinha. Senpri ta fladu ma omi ki ta konkista mudjer ku verdadi, ma ka ta pega, ma é omi ku mintira ki ta pega. Mos, kel é si me? Ih, ami kel-la N ka sabe, kel-la é papu ki munti makaku bê ta da. Nton dja poi mintira na meiu nton pa bu Não, mintira, N kustuma konta mintiras, ntende? Kal ki é maior mintira ki bu konta-s? Au mintira, aves bu pode oia un mudjer la si sen bunita, bu ta fla-l si. Ma gosta del, ki alvês go nen bu ka gosta del. É pamodi bu ata el so si korpu kel kel-la, bu ntende? Atrason fízika ka kel. Ya kel-la, ya. Kel-la ki N sta fla-u. Oji kuzê ki ta txoma-u atenson na un mudjer ki bu ta fla, Fogu, kel-li é mudjer pa N kasa ku el? Nau, atenson e ta fla-u, tipu, un mudjer ku ta oja ma gosta di bo, ki bo tanbe bu ten txeu adimirason pa el tanbe, bu ntende? É kel-la, ya. Se ta ta fixi, kanpion, kanpion e ka ta faiou, nhos ta leba senpri nhos kuza retu, nada di tortu, sa ntende? Se mudjer ki ta lebau retu, ki e ka tortu, bali pena, sa ntende? Bali pena invisti nton. É kela, ya. Já bo djo inkontra kel algen ou inda nau? Nau, inda nau. Inda nau? I bo, i bo, mo ki bo é komu parseru ó ku ta txiga na un mudjer? Bo é un gaju ki ta konta mintira pa konkista un minina ô bo é sô ku verdadi ku ta mante? É tudu kel ki xinti fla la, ya. Mo? Sin. Kal ki é maior mintira ki bu konta? Mintira bu ta konta, bu mintira bu ta konta. Ah, é? Kal mintira ki bu kustuma konta? Kuzê ki bu kustuma fla pikena ki é ka mintira? Ki kor ki bu, ki fala ki bu ta da pa txiga na un mudjer? Pur izénplu, kal ki é dika ki bu ta da pa rapaz ki ka ta odja-nu? E, bu ta apresenta pesoas, no? Primeru pesoa bu ta apresenta. Dipôs bu ta da bu fala. Inxina-nu kel fala, mos. Não, mi kel Anhos rapaz rapper, músico, nhos ten txeu ideias, é pa nhos partilha ku Não, nos. si kre. Ma eu gosto também que as curvas tinha não ia falar, ei, então, eu, queria que era não. Gosta fez mulher tá bem envolve com outra vez de bu personalidade vez, mesmo que de rosto não. Bu pode dar uma basofa, gosta ali, meninas, só de boa. Se começa aí não Tempo di música, bu sta famoso, bu sta canta pa li, bu sta canta pa la, e a minis ta ben, ta ben sim. Abo gosi mundu maioria sta ba interese, ma é ka tudu sim, ka ta labanta lebe pa tudu, ntende? Ten mudjer ki é ka pa interese, ten mudjer ki é pa interese mesmu, é kela ya. Bon, ami N ka sabe. Nu spera nos manu ki atenta li sin Wiz ten splika-nu mo ke ta konkista mudjer. So el ki falta. E kore pe ka fla. Não, ele é papai bê, ele é homem de, homem de raça. É, É rapaz de raça ten. Nhos tudu di raça, rapaz. Mas eu sou Un kuza ki falar rapara na assim. nhos. Só sou ele que tem lote, sou ele que tá lote, sou ele é Ah, cara Wiz. cara que Yeah. tem. Abo mo ku ta txiga na un dama si, si bu sa gosta di un dama, mo ku ta txiga nel. Bo, dara, dara tempu pa N txiga nel, pô. Un gaju N gosta tímidu, sa txeka. Yeah. Manda dura ta txeka-l. Pa N txiga nel go, N gosta konplikadu, ma N ta txiga go. Aki N txiga nel, tanbe N ta baza-l di koru zona. Yo, bo ke tanpa nha panela, gosta di bo sima purku gosta di lama, sa txeka. Ma so ke koru brutu, po, mudjer gosta di kes sena po, po fla-s pa es ri, sa txeka. Po, mudjer gosta di omi ingrasadu, sa txeka. Kel-la kes koru la ki N ta da-s. Bo ke tampa nha panela. Ya, tampa nha panela. Ke tampa nha panela. Ele que tampa panela, então quer dizer, ele é aquele panela que está tudo com bagulho lá dentro. Só yeah. pa tampa. E nem tampa, pa tampa. Se for Congo riba, E tampa Congo, yeah. Pô, aquele é um couro bravo para um dama, moço. É, eu vou pô, eu gosto ali. A meninas eu gosto, vou tipo, bazar que esse couro mais assim moreno. É por isso que é antigo, que esse couro que que só que esse rapaz antigo tá tampa nha panela, porco gosta de lama, que as coisas assim. E sim, pô, pô, meninas gostam de um homem engraçado, pô, é, pô, vou Quando vocês olha- rir. Mesmo, pô, a ver botar com que são chore, tem esse homem, vou engraçado. Mas da começa a xingar um coisa, pô, é capaz de lá aquele homem que teve ficou com o boi. Pô, às vezes aquele homem pode ser engraçado, pô. Aquela que engraçou, são, Bom. aquela são. Ah, bom, cima que- acho que Pilão Canta tinha os meninos mais difíceis. Tem um princesito que canta música de Pilão Canta, fala, Ei, Lari Pilão Canta. Ah, deve ser acabar com aquele couro que me Conversa com o bom, fala, que este homem não. Ah, Deve você ser vai com ebro aquele couro também. ali, você vai com Ebro aquele- também. Você vai, Ebro também. você vai com aquele couro ali, chega a tampar a panela, brum, de um vez. E, Chega a o que tampar. tampa panela é só lume, yeah. Yeah. Lumi es ki ta poi. Então, kel que é código para chegar Se ganhar agora também, vai conseguir, vai vender aquele couro ali bem despista também. Manga sei, essa é história. Essa é que tá história. falando. Minha família é raça boa família. Pessoa catequese, Armando Vai ser aquele Dolegado. nem conhece. Aquela linguagem própria. Vocês conseguem aquele rapaz? Conge, conge direito. Eu sabia o hino. Se que dá pra mano, nunca tá fazendo nome. Essa jovem, essa jovem, nunca pôde fazer Nunca nome tá próprio. nome, Essa não. jovem. Aquele dono ali. Não, mas que essa jovem ainda, mano. Não é que essa jovem, Merece então- tempo que sei. Não, eu também não curto. 50 para lá. 50 Uns para lá. 40 e tal. 50 para lá, essa 40, ficha. já. ó. Essa Tem ficha, 40 e tal, ficha, então. É para lá, é para lá. Não, então ainda está direito. Essa direito assim, essa barra. Pessoa catequese, não? Pessoa catequese, Armando sim. Dolegado. Mas ele também é da cor. A mim é um simples pescador. Um caçador de poema. É, era um couro, Caçador mano. de poema. Um pescador de inspiração. Depois, a mim tanca me este mulher. yeah. Esse é um cara falou, esse é um falou, mas não só na sua zona, tem só aquela letra claro. E por aí abaixo que ele tampa na panela, coisa clara, fica até pegava. Presidente, qual é o tema difícil para dar, mano? Sim, Toma. não, é que próximo. as, que as poesia, que as coisas ali, meninas cada muito caro. O rapaz atende a dica para princesita. Homem, de como você sai? Sim. Sim. Não, não dá para contra com ele ali próprio nem fala. Sim, Moço, sim, debate, não nossa, fala. coisa, pra moer, Sim, ele é mais bravo que nós. Sim. Mano, então próxima vez não te organiza com o princesita ali. Chama ele, chama ele, que ele é convite que não sabe fazer. ele. Quem foi para tudo traz câmera. Yeah. Então, precisa Vai de bem, no vai bem, contra ali. vai bem, bem debate com o chefe. é. Pô, ele é homem, Rapaz, ele dois é homem tazos, bravo com também. dono, não tá bem É homem que bravo. conche. Ah, que músicas, músicos assim, tradicionais de Cabo Verde que nós te admira? Que nós gosta do seu trabalho? Ah, Aquele aí é o Que nós te ouve, sim. A mim, a minha própria. Yeah, a minha tradicional que ainda ouve se é coisa. Mayra Andrade. que Mayra essas- Andrade, forte yeah, também. Mayra Andrade, yeah. Yeah. Hélio Almeida. Esse é bom também. Ela é mais moderna. Yeah, Mamoré. A minha nunca tá falando, funaná, mona e nunca tô. Eu sou rap, igual. Funaná não tô. Agora chamamos espanhol, trago vivência, sabe? Tu te chora também, se Então é você. fixe, esse espanhol, minha mãe, eu queria que a minha mãe, era uma boa sensação. E também, ainda curti que rap, assim, brutos, entende? A minha rap, meu rap ainda curte, pô, ainda curte rapaz, latura, ainda curte, Yeah. ainda curte, yeah. Mas quem está em movimento de rap ou de nova geração na Cabo Verde? Música, mas quem está avalia? Não, por acaso o rap está bem aceito. Sabe, ó. anda banda. Sou fixe, Gosta é. fixe. Só que gosta também você. Era um guricel. Eu botei no produtor, bom produtor, produtor, bom sim. manager, você já mas também está e posta sendo bom, mas você não está começou a comer na boa. Sim. Mas e gosta que ela comeste. Bom produtor, bom manager aí que ela. A mim. Por Nunca isso. foi assim. Boa sou, De você mim pra tenta, mim. você tenta, mas é Não, um aí gosto que está. difícil. Entendo. Cheio, eu gosto de show para fazer uma pergunta para onde que és bom rapaz. Uma pergunta que vou fazer. Que pergunta? Sim, fazer um que te apresenta aquele programa ali para perguntas. Yeah, yeah, rapaz, a nós escolhemos, cara, quem é o objetivo de ali um, dois anos ali. Na som, na mundo de música. No mundo de música, nós vira-se. Ah, vira, se, com música ou sem música? Com música, sem música, tanto faz. O objetivo é trabalhar então. Exatamente, cara, yeah. Sim. Eu a mim ele X anos me da gravação. Pandere X de paca na minha conta eu. Era que é importante. Panjura minha família. E que era? Jack. Pire só Deus parou. Basta Trabalho esta tem, vez. yeah. Tem outra pergunta para fazer? Não, é só aquele. Já, fazer uma pergunta assim para o responder. Yeah, me dá bom da coisa que se crescer dele mais tarde na vida. Não, ele mais tarde, a mim tem que ser um alguém bruto também. Um alguém que tá promove evento também. Yeah. Para ter as X oportunidade para X jovens. Tipo da Pilancão, tipo que tem oportunidade para jovem. E se embarriba aqui bem, não pode fazer um casa, não pode fazer um carro, mas tem que ver carro, não, carro nunca tá fazer. Não pode bem com carro. Não tá fazer bom vira lá, baralho. De lá, não pode se bem assim. Por exemplo, que esse puto que mais te cria assim, entende? Pode bem acha puto assim. Pô, puto geração tá levanta com talento, assim, entende? Pode mesmo, pode fazer um estudo na zona. Dentro que estudo, não pode pôr xiscone que estudo. Pode pôr um cou, assim, para ter rapaz, por exemplo, um cou, fim de semana, assim, ter um vibe, ter oportunidade para rapacinhos, entende? E que ela- Atividade, atividade na zona. Para bom basta mais- atividade na basta, zona, brother. sempre Dinamismo, movimentar. Zona que tem Queria que você também atividade. ensinou. Investe Numa no atividade, futuro. gasta não. Zona Nós tem é mais talento, forte. mas falta aquele parte. de- Zona tem muito rapaz que tá cantando. Muito rapaz que tá. Gosta, Gosta, muito o carunha fica existe, para ó. cilar, é. Muito existe. Mas tinha show. E bo, Izzy, responde nos pergunta de Tipo, já. a mim ele X tempo se mexer e já acaba de perguntar ali. Único, primeira coisa que ainda pedi, para não continuar unido, se não está ali. Sabe? Para nunca se para aquela amizade sempre. Se eu não fazia amizade hoje, é minha, boa, tropa, né? Yeah. Para não continuar aquele pau de sempre. Sempre é amigo, sabe? Mas ele X tempo também. Se mexer, abre e fala, zona, também tem mais oportunidade. Se entende, para jurar para a zona, sabe? E, portanto, é aquele, aquele engrafou. Era assim, mas fã. Yeah, Izzy, então, gosto de ver se apresentador por lança Rapaz, questão. pergunta, não gosto de mixar, mano, rapaz. Yeah, o que sabe, ah, não sei ali também para não responder também. Gosto da boss. É? Abo, rapaz, só pergunta aí, abo, tipo, mo que sabe de noção que não lança sua zona ali. Mano, nosso som tá tem um som que tá tocando dentro da cabeça, mano. Tá trabalhando a mente, ó. Tá bom com uma moral de faceoto. Pra mostrar zona. É um som. Eu que mexendo com o coração próprio, é. Você fica tá falando de teu próprio, então emociona. Mas que a ponta vaza lá dentro de mim, eu te pega lume, rapaz. Te fala. Que lê. Yeah. Que assim, a hoje. Ya, mi som acha mas está top, ya. Som está bruto, tá tudo alguém curte som. Então, então promete para não continuar a fazer mais. Abo vou fazer Fazer mais mais. uma pergunta. Pode fazer. Está vontade. Abo, ya, rapaz. E, tipo, aquele som ali, que sonho que nós temos, sabe? Anguada que Sonho de que Ya, aquele que som que não lança Ok, ali. vou ter Pô, logo. toda alguém algo fazer um coisa, tem um sonho, mas ali com o sistema. Sonho é para não ir mais longe, para não ir mais. Zona, love, nós toda hora. É que dizer que não tá fazendo pra zona também, toda hora também, mesmo que não pode, você entende? Não tá fazendo pra lá, que ele toda hora lá também pra zona. Pô, não tá love, não, lá que não nasce, que não cria. Sonho é fazer mais. Yeah, Fazer tipo mais sonho, contice. tipo sonho, se de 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 X mês ou X ano, Pa se tchau- da creu o posta lá topo, Para tchau, não, para tchau, para tchau não fixe na vida, ya. Para não viver bem. Para não ter viver bem na sua vida também está bem. com música, você que ela você pensa flow, Com mano. música não, mim tá com música não tá fazendo. Mas não sei consegue estar ali para diante. É que lá, você entende? Sim, não tá fazendo, mas não sei consegue estar para para bem para diante. Sim. Por isso não dá tá fácil, ya. É que Não ela, te é. A mim também, minha sonho também, a mim tá focado, a mim tá curte também. Pisa que é bom palco também, você entende? Bom Yeah, aquela, palco, yeah. Palco. pisa palco, me dá curte pisa palco, aqui pisa palco. Lá quem dá pão é mais mural. Não tem mural sim, mas quem pisa um palco. Grande. Um Palco, palco, mas palco, sim. grande, palco. Palco. Mano, tá sentindo sensação, mano. Quem que sabe, sei quem tá fazendo era palco, é. Se só as bases, eu nunca sei. A bom que põe era palco. Cheio. A minha palco não tem mural, minha filha é barral. Natural, não tem filhinha natural. E não que boa para público se você sai, não. Não, que langa tá fácil. Que, não, mas que é lá. Para boa de palco, Yo, você vai- imagina você dentro de um placa assim. Não, não. Ou num estádio tamanho. fácil. Botou uma balança, ou se alguém sei, vai o que, vai costela. Ou se alguém que gosta de olhar. Eu sei que tá fazendo. É, alguém que gosta Que de langa tá olhar. fácil. Se o eco aqui ninguém que pegou. Vai arrebentar o rosto. Vai, arrebenta assim, mas... Meu, acho que eu confio em os públicos e sai de E frente. aquela Não, eu tô Não, eu confio mas Ok, era passe, então, era passe, ah, olha. eu vou com o rapaz. Que ele é outro coisa. Tinha que x niga lá. Niga, que até show, pô, boa, Abo pô, também cai não na tem que chão, não. Se não pensa na boa, não Niga tem que está estar pela- olhando aqui. Não. Nosso O público Niga não está. sabe, Ah, mas o acha pensa na que era balança. rapaz, o acha que era rapaz que sata boa de palco lá, o acha. Não, mas que elas são muito coisa na É minha. alguém que cresce. Rapaz paga alguém para pegar? Não, não, não. Não, Rapaz, escapa, tá escapa. falando. Paga, não. Paga, É mano, alguém que- essas conturas. É alguém que gosta desse. Não, me dá chama rapaz que só como este público, sabe? Este público, sim, é alguém que gosta desse. O Pegas. tio ia, o tio ia, vai que pegaram. Abo normalmente esta boa só frente palco, ele aqui tá, pô, Yo, sempre minha tem que tá ficando frente palco, bom micro chão, exageraram sabe? próprio. A que tá toma balanço, lê de trás, pô, arriba, né? A você vem que É o fama, joelho- é Se o fama. joelho apanha dentro do rosto, que que é grave. Outro próprio é capaz de uma folha móvel, papel, né? É fama, é fama, é fama. com móvel, não que até móvel, que até nada. Manhã só também assim, uma papi, se alguém se alguém pistão. Pronto, já está. Que ele um fanco pega, vê né, móvel, que até mas. Que era, já. É fama, boa fã tá feito tudo Não, para alguém bom. mas eu ganho público, tá fazendo qualquer cena, arriba. É fã. Ah, tem algum assim artista que nós é tão fã que nós fazer o tour assim para ele? Ai. Mas kel lá um ka ta sabe flow. Yo, ami tem A muito minha artista artista. americano, americano que ainda engano esse show, é Young Boy. Young Boy. Young Boy, yeah. A nossa maioria é só fã de mercado. Fã de Lil Wayne. A Lil Wayne, Lil bem- Wayne, bem- próprio, tem nesta bem, o Yo, ami, cima. Você vem da show de Cabo Verde também? Monta, monta bem, mo. 10 conto Lil também? Wayne. Hã? 10 conto na porta também. Sim, tem, não tá bem. Suga tem, igual. Cinquentinha ainda fica lá na rua Antônio. Tá fica lá na rua só põe o Lil Wayne. tá- Ao vivo. Mami, que Lil Wayne é da hora, eu. Tá curtindo Lil Wayne, eu. É meu artista cabo-verdiano, tipo, é cabo-verdiano, é, é, é tá grande crioulo. Mota. Ah, yeah. Mota também é bom. A mim também tá Mota, curtindo também. Rapaz, da Portugal. que Resta tá Rapaz da curtindo. Tuga também, tá arrebenta também. 200, a mim tá curtindo rapaz de cova. Rapaz de cova, mas bom. Qual vai? Capão esse é mais bom, tá curtindo. A pássaro é bom Esse flow. mano tem um mais união, você entende? Xi rapaz também na drill da terra fixe. Não, Tuga está cheio de drill. Tá cheio de drill, a ver Landes, a ver o Landiano. muito de drill, a ver rapaz também só com só com letra fixe, mano. Você fica confuso, cada sei que é mais bom. Mas para mim entra uma Mas é conclusão. tudo bom, Eu é curti tudo bom. 200. Landim também é bom. Landinho era respeito. Landim. Um rap crioulo, se não sai na flow, xi rapaz bom, para ser nem no catacho. Tem um lista, mano. Da volta aqui. Eu tava esqueci, RS também, RS de Pilangan também. RS bom. de Pilancão, gajo bom Bom, também. bom. você entende? Bom na freestyle, igual. Bom na festa. Gajo tem na tarefa sai, só que gajo e a oportunidade que muito parece sim, moço, entende? Oportunidade parece, mas só que ele... É vira. É Vira sim, destino, sim, pôr vira. para tipo se pôr para caminho errado, vira de nós de ir para frente, nunca sabemos onde também, entende? RS, bom. Por isso Ele é gajo é bom. Yeah. Ele que te representa a zona própria, era ele próprio. Yeah. Ele é bom na freestyle, tá? Ele é bom, ele é Cheio de boi que é bom na freestyle? Não, me freestyle, entendeu? Então um pouquinho não quero. É. A mim por ir a freestyle, me tarembava lindo que tá cantava, não tô com minha mano no grupo de new style. Tipo freestyle, me sali, me sabe com outro estilo. A mim sali, dentro do estúdio, não se grita, mora grilo. Chama rapaz, sabem com seus pibilo. A mim sabe, no movie com outro estilo. Chama rapaz de sua zona, único que no banho no satora. Antes chega na boia, me bebe um café de bora. Yeah, what up, bro? Props. Mas é louco. Já bom, boi bom na freestyle também? É, freestyle, então, sim. Tudo ar. É, Cima sua zona. sim. Baza lá, mãe. Ya, a minha seria de zona sempre eu parado. Vida complicado, ya. Sem escola, sem trabalho, só te pensa no meu estado. Vida é mesmo assim, hoje me instalei, amanhã me instala. Sonhos te continua, enquanto me instalei, então continua te fazer de melhor para minha rua. Pilancão, minha zona, onde eu cria. Não mante sempre aquela humildade e respeito para minhas firma, irmandade. E nós é nós. Aquele zona. Sem zona. So, ok, no, fim, no fundo daquele programa ali com o seu zona, então. Agora Mais ou menos. que eu apresento aquele novo vídeo meu que sai. Ah. Depois também fazer um programa especial só para não anunciar. Por ali nunca está o envolve de usa para questão de direito autoral. se Yeah, calhar. yeah. Entendeu? No li isso não terá a capela. Eu fazer a capela. Pessoal, eu tenho um tema que saiu recentemente. Nós vai nome esse vai Nada Camura. já West, esse encontro. Nada Camura. Ok, então eles põem Nara Camura no YouTube, já West, nós se encontra, nós partilha se nós gosta. Assim? Então no fim da com Sozana. Sozana, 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 lovinhos tudora. Sozana, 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 lovinhos tudora. No bem, Sozana, Sozana, Sozona. Pilancão, Lovinhos tudora. Aquele, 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 aquele. Aquele aí. Marcos, obrigado por nós bem. Yeah. participar Yeah, obrigado da e nós Porto também. yeah, que- Obrigado, é nós. Nós que estamos obrigado, yeah. Foi um prazer receber nós. Ainda espero, mas não estou trazendo mais vezes. Põe bem com mais partes, que eu ponho mais- organiza partes para parte. contar. Que não tá, não tá Ah? vira princesito, vai ver. Vem que ele- Logo vira princesito. Para não fazer duelo. Pô, precisito tá gosta para fazer duelo Não, de. chama, chama, chama. Chama, chama um desafio, princesito. Não Você tá vê bom. ali, não tá fazendo uma hora arroz com batata frito. Princesito. Tô na Você ali cozinha. não está sozinho. Princesito. Mora carafa e ouro vinto. Princesito. A mim sai na casa de Ailton. Princesito. Bem panha ali. Botachano ali. Ku kopu na mon sa sabi Sima ki nu sa na nos vibe Nu ta tora yo kabesa bai embora So zona, so zona N kanta ma N ka txora Ma yo pa dentu ki gazu sa omisiona Mi ku Jah West yo ku Lindo ku Soja Kazi ya bu sabi ma nos rostu senpri modja Senpri yo ku partida yo di soja Wa rapis pa rapaz ki ka sta li Rapaz dja ka subi Portugal Mural pa Ami es. sta li Ami sa kurti subi tera yo na laru di Natal Ami sa xinti li Dunti ku rapaz nos amizadi ka fatal O rap pa raps di odi zona Irmandadi, furasteru, ke nha grupu Sira yo so na geru Es manda yo sos boka yo putu ka mokeru Da gira dentu getu yo mi é ka patakeru Da gira yo dinheru, gira yo paka Minina odjan ku nha pasta E pergunta yo xeri yo bu ben di baka Ami N ka ben di baka Ami N sta na street N ta ataka Senpri ta dismarka Golo yo fora da área Senpri yo mi marka Warapi pra Yeah. Louco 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 Zoa, Yeah. So zona. So zona. Dja manda bife pa Princesito, ka? Princesito N fla ma ta kumel fora arroz ku batata frita Será Ti para kaba o- já o S ku lindo ta rota Esse era um copo yo di 20 Princesito Zoa, Ben né? ben ben limas Pra me apanhar para não mata cabrito. Manhã, vai no mata cabrito Princesito. Princesito, Papo só rapacinho esquisito. bonito. Eu criei um vida infinito, mas aquele é impossível. Oh, não. Ya, Matos, obrigado por esse momento. Ali na fim que fica sabe, mas já não sei, quase chegou uma hora. Yeah. Assim, né? Ah, não tá, se não for portas abertas para os E que próximos projetos para não partilha. Yeah. Só zona, você tá fazendo sucesso. Assim, né? E boa que nunca partilha, nós partilha. Mim nunca partilha ele também. Hoje ainda fazer questão de fazer um partilha especial na blog e para apoiar pessoas também que conche ainda conche. Obrigado, em tudo que eu já Tili e Martin, alguma coisa que você quer falar aqui nunca pergunta? Mas ainda tem mais. Ah, Ainda tem mais ainda Ainda tem tem mais. mais, Minhas Só zona, coisas não. na zona já é assinada com mura própria. No fim, eu está já sua zona brevemente. Brevemente, yeah. Yeah. Tem que- Esse, Também não nosso- está mais na grande prova para Jason Nunes, Jason sempre. Obrigado, Que tem yeah. no Próprio, Obrigado. Tudo, obrigado yeah. sempre. Yeah. Wilson, Obrigado para tudo. rapaz de zona, geral lá. Zona, rapaz de geral, zona, tudo yeah. que é Tu rapaz de zona que tá vídeo apoiando. também, Tudo que é tá Força apoiando. para isso, yeah. Dentro da zona, fora zona. Tudo, Tudo, geral. era, Geral, yeah. Zona na mapa. E aquele Na amigo, mapa, yeah. inimigo, tudo que é que dói na noção, tudo. Tudo, grande prova. Tudo, yeah. Mas obrigado, pessoal. Tinha na casa que está já, obrigado. Isso fica direto. Não te conta num próximo. Pode, sabe. Vamos lá. Yeah, I love you. Yeah. É nóis, zona! Sou, sou. Zona. Suzana, Setora! Pilancão, cão, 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 cão. cão. Brum, brum, brum. Brum, brum, brum. Soja! Yeah, Shady! Lindo! Já West! É nós. yeah. One. I love you.